Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryete ita alawas ana paulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, anya ka di tikit kitam di tatawa. Ay, Apay nga katawa ka? dagiti man singin nga anak ni Nancy Akaruba. Apay katawa mi da. Kakaasi da lang aruden. Oray kasano, addalat ta na nga tiwakin ni Nancy. Singin nga agpay so dagiti anak na, ngampilay mat kan bulag. Apay nga inatiw mo ako nam. Siyempre, nataer ni Leonard nga anak ta. Awan pa'y ti pakapilawan na. Jay singin nga anak na, nataer kan napintas nga agpayso, ngampilay kan bulag mat. Ay na, di mo ko mapakaragsakan ti kinadaksangga sa tipada matao. Ay nano sa bali a tao, saan? Ngam no ni Nancy, apay kumasaan ngay, pakaragsakak launay a. Si kamot gam ti masabat ko, maestra. Saan ka di asabado ita? Awan klase. Si kagaya manong, adamin meeting mi ita. Kasta ka di, maestra. Day damot tirigat na itibiyagyo niya. Sabado nga kaawan ko mati klase nga madamot meeting yo. Wan nga rod manong, ngam awan maaramidan ta isumot ti bilin jay nga to. Sige, maestra. Labsan ka pa'y. Ay papanam ka dimot manong, saan mo mutakadwa ni bakat mo? Sa bali mo ti papanakita Sa bali mo ti papanan na. Kasta ka di? Sige nga rodan manong. No saan ka kumaabulag, inta ko maagay ayam. Anya ti kayat mo ngay ayaman ta? Mabalin tamatlat ta ti agay ayam? Kayat ko kumati agay ayam iti badminton. Ngam saan mo makita ti bola ti badminton? Saan ka di amarigatan kang agtaray, tapilay kamat? Makatarayak mat. Bas-basit lang mat ti may saasakak. Uray pilayak la kumamat, ngam ti kastoy abulag. Di kan agladingit. Uray kastam laeng, taipat patag ka akabsat ko. Uray ni mami, patpatgan na kamat. Agyaman ak iti apo, tada kayo ti inted na akapamilyak. Mariknak ti panangipatagyo kanyak. Uray si kamat ipatpatag na kami mat. Wala, tapno masubadak mo ti pamatagyo kanyak. Papanam ka di, manang, agrubrubuat kan samet. Ay, mapaanak man ijay balay dagiti apo ko ta. Ay, kakaasim at dagiti nga ubeng. Imbaglakit di ata naanos damet. Nang runa ni Gemma, naanos akanayon amang kibin iti kabsat na no ada papananda. Ay, wen nga rod. Nang runa, numapanda ijay pagadalan. Alaing ka nga rodan. Ang mga noawan jay inada, tanaibaga nang ada meeting da ita. Ay, mga laakpay mo't iti isang put ko kadakwada. Ay, kabagays, kadwaan nakman kit de amapan agsukit iti chiko. Ay, wan imbagkat ata saan anapodot ijay dalan mo nga agturong ijay. Intan ko nam, ang nakatugaw kamutlat tadita. Intang arudan Nabayagtan, ngamjak pa'y ammo no anya ti panggurguraam kini Maestra Nancy. Apay adamagam, jak kayat alagipen no apay. Kaya't ko lang matamamuan, asawa nakmat. Idiubing kami, aggayem kami, ngam nalalainga. No nalalaing ka, apay nga rod akaguram jay tao. Ngamin, idi agturpos kami iti grade 6. Isukit din ti valedictorian. Kastaman matlaangan idi high school kami. Apal nga rod ti makagapo, no apay akaguram jay tao. Anya nga apal ako namat. Siya kumatirumbang nga ag-valedictorian, gaputa nalalainga. Di mo ibaga nagkamali dagiti teacher yo, nga iso ti pinagbalinda valedictorian. Sip-sip kit di ati pamilya na. At dalakit di inted tayo pagadalan, iso akas jay. Atap mula da ita. Anya nga atap,
Di mo man isakit da ya apo or ti kararwa. Kwarta man, mami. An-anom ti kwarta. Inikan kan iti kwartam idirabi eh. Damagan na kit din anwak ti kwarta. Kat siyempre, gastusan na. Anya pa ingay. Pagadalan ti papanam. Saan ka di akanum laeng matigatangam? Apay damagam no anya tigatangak, mami. Basta mangtod kay ti kwarta, nalpas. Ay naanak ko, saan ka di agastos? Narigat asapulan ti kwarta. Mangtod ka kit din. No itay pa nang tad ka. Napanak ko man. Papanam ko ma. Hindi pagadalan na. Sa dino pa'y kuma. Oy, Leonard, dinakman luklukwan. Sabado ita. Sabado. Sabado nga madaramidan mi, mami. Activity mi nga kakadwa. Ne, da kayo mati masabat ko. Pilay kan bulag. Uwin manong. Itulod ko nga umuna ni Julius iti pagadalan dagiti bulag. Sakbay ang mapanak mo't iti pagadalan mi. Pagtaktak-takam pa lang nga itulod da ita bulag. Kaasimot no saan nga agadal, manong. Sayang lang nga pagadalan ti bulag. San mo't lang nga makatrabaho. Agigan tumot lang iti balayda. No sikat ti bulag. Kayat mo ka ding agigan kalatan iti balayo? Ha? Sa anak mo ta bulag. O sige, panawan kayon. Apay akas jay ti sao ni Manong Leonard. Di mon italtalag. Talaga akas dyan na dayjay. Iti pagadalan da, kanayon kanong aglangan. Uray kas ti kasasaad ko. Agadalaklat ta. When taday tatisang kaibaga ni mami kadata. Agadal ta kano. Tapno na saya at ti masakbayan ta. Adda nga tamot na saya at amasakbayan, ti may sa abulag akas kanyak. Apay kit din nga awan. No awan ka ngamin akanayon akakuyog ko. Mabayagak amag na, tasaan ko amakita. Basta, saan ka abaybayan? Gapo, takabsat ka. Dagiti anak ni Nancy ti masabat ko. Ay, agawid kayo ka din. Una na, naggapo kami di pagadalan. Amok ata naka-uniform kayo ka nga rod. Naganos kakit din amang kibkibin di tabulag si ka Gemma. Napatag ti kabsat ko, nana. Jak mabali na baybayan. Tamaudi no saan ko akibinan. Apay asaan nga ije pangisursuruan ni Nancy tinagadalan nyo. Kayat mi ditoy, taasidag, nana. Adayumot ngamin ije pagisursuruan na. Imbag tulangan ano mayalis dito'y asidag. Anya? Mayalis dito'y asidag? Bareng nana. Kasta nga minti ko na ni mami. Kumusta ti panagadalyo, anak ko? Nasaya at mat, mami. Mami, mausar ko kadimot laang ti maadal ko. Apay ket din asaan, anak? Apay akas ti saludsod mo? Kunang amin ni Manong Leonard, asayang kanulaang, ta sa anak kano ang makakita. May mayat kano, no agyanak kanulaangan dito'y balay. Saan apod no dayta? Agan-anos kayo pay, ha? Umadanin ti panakaiyalis ko dito'y lugar tayo. Dituya kon amang isuro. Kasta ka di, mami. Ngam sayang, sa balimat ngamin ti pagadalan mi. Saan tayong agkukuyog? Saan abali, anak? Saan kamot nga agmay sa amapan iti pagadalan nyo? Anya nga tati mabalin ko nga adalan, kat bulagak, mami. Di mo ka di kaya ti agbalin to aman nursuro dagiti padam abulag. Mangisuro kay di School for the Blind. Pagadalan dagiti bulag. Kabaalak to nga ta? Apay ket din asaan, anak. Basta aganos ken aggaget ka. Nadagsan ka di ti ulom, tapay atap-tapayaam. Masurunak laang. Tamayalis ka no dayje Anansi dito lugar tayo. Kat, anya ti parikot. Nasayat kit di tayo pagad-adalan ti may nga anak ta ti pagisuruan na. Ad-adda ama di tiriknak.
no ditoy amang isuro. Napay kumaakas ta tiriknam. Gapo ka di, tasan ka maestra. Dinak man buwisitan. Mas dawak nga road. No apay napudot ti daram kay ni maestra Nancy. Nasingpet mo di tao. Di ka man. Kaslakit isakit mula unay yung dayjanan si. Ay, masurunak. Ano launay ti basol na kan kaya? Imbagakan kan ti may sama kagapo. Ti may sapay. Kunana idi nga agabayak no agkasar. Ngam dinak met pinagabay. Gapo taawanak kano dito lugar tayo. Kasano katawan kamot nga rod? Inuray na kumaang adaak sakbayan nagkalaysa. Ay, sana may parbang tirasun mo. Ay, maragsa ka nak. Tamayakar kanon ni Nancy dito'y lugar tayo. Di kad nasayaat no ditoy. Tapno makaginawa mo. Adayo ti pangisursuruan na. Masapol nga aglugan iti binigat kan minalam. Ay, wen nga rood. Imbagla ang tanan akam dagiti anak na. Nga uray ada diferensyada. Awon gayam. Nadama kong ada kanubisyo di anak ni Violeta. Ay, kasanumat nga men kat panoy-noy-noyan da. Nakita nga agsigsigarilyo kat imobobingan. Ay, saan la sigarilyo Aginumpay iti arak, no saan akit kitaan ti amana. Ay no kasjay na laang dayjay nga obeng. Awan tinasaya at amasakbayan na. Apay ngay, nagbababamot ti gradom, Leonard. Ngumaton to, daddy. Medyo marigata na kami tanarigat ti subject mita. Masapul nga igad mo ti agadal. Narigat ti awanadal na. Igagaid kumat. Gam talaga jak kabalan, daddy. Nakurang kalaang iti panangipasnag iso akasta. Kaya't mo kadi, ang makaadal dagiti kapatadam. Idinto ta si kakat saan. Ha? Apay nga ta sana ka nasiri bidya pagadalan, daddy. No agripaso ka, maawatam dagiti leksyon yo. Diyak pa'y nakita nagripaso ka. Day tamot cellphone mo into naram. O agripaso ak? Saan kumutlam awatan, daddy? Di mo kunaan at talaga saan ka makawawat. Kaslakas tangarod, dad. Ay na, maragsakan anak ko. Nagngangato ti grado yo. Agyaman kami, mami. Nalakamot, mami. Masurutang mo ti bagbaga ti maestro. Oray si Kamet, Gemma. Ay na, nagngato mo't dagiti grado. Lalaingan nyo tapno makaadal kayo, kan makaturpos kayo. Wen, mami. Ngam, mami, jak mo't mabasa ti libro ni Gemma. Sabali ngamin ti libro ni Gemma, ta naisurat dagiti alpabeto na. Si Kamet, sabali. Braille. Naitulnet dagiti alpabeto na, tapno maarikap ti mangbasa. Un nga rod, mami. Nuari kapak ngamin ti libro ni Gemma. Naglinis. Awan maarikap ko atulnak. Agsipod ta agduma kayo iti babasaan. Sika, makabasa ka, babaan iti panagar-arikap mo. Isumot, babaan iti panagkita na. Kuma, mami. Makakita akmat. Padasak man akasarita ti principal iti pagadalan dito'y tagayem kumat. Kanya ti bagam kan kuana. Ano mabalin? Saan adito'y ti pangisuruan ni Nancy? Kanya man ang tinaknakan mo. Basta yak kayat. Madlaw-launay nga inatiwnak no mangisuro dito'y. Idinto ta siya kat awan trabaho. Jak am mo. Noan niya a klase ti panunot ti addakan ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay itaalawas ang napaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kagura launay ni Violeta ni Nancy agayim na, gapo iti apal. Nasingpat dagiti anak ni Nancy, ada Gemma ken Julius. Idinto tamadimat ti kababalin ni Leonard, nga anak ni Violeta. Nasaet iti pagadalan ti anak ni Nancy. Idinto tanasadutmat ti anak ni Violeta. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta ita alawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya man ang tinaknakan mo? Basta yak kayat. Madlaw launay nga inatiw nak numangisuro ditoy. Idinto ta siya, awan trabaho. Jak ammo, nanya klase ti panunot ti addakan ka. Awan matidakas nga aramidan di tao kan ka. Awan tar aramiden na kunam ta sa balikat nga rod alugar ti pangisursurwan na. Ngamno ditoy, patyam nga awan tar aramiden na. Kas kumaitian niya, Ay sos, masapul ka di pa'y abinsa-binsaak no anya ti pagmadyan na no ditoy amang isuro. ay, nakulaapan na talagang ti panunot mo. Di mo ibaga na kunlaapan ti utak ko. Lumidam lang ti lubong ko. No makita, wano mang mangag ko tinagan day Anansi. Saan mo't anayanak abulag ni Julius? Nagbalin akas jay, idi nagsakit iti kamuras. Wen nga rod. Naibaga ti may sa doktor ang mabalin nga operaan. No adalakat donor iti kornea ken kuana. Manipod nang isuro ni Nancy, di na nasango nga impakita iti doktor ti anak na. Ay, wen nga rod. Ay, tay kunada a cornea transplant ti kayat mo asawan itay. Wen kabagays. At daidi plano ni Nancy amang ipakita iti doktor. Agam, isumutan ti ipapatay day di asawa na. Ape adi na padasan ita. Bareng adda na laing a doktor ang makabaal. Ibagak to day taken ni Nancy. Inton umadanen ti bakasyon dagiti eskwela. Ikat no maipapaniti magastos. Mabalin tayo nga iremedyaw. Tinapatag. Agsubli ti panagkita ni Julius. Ammom, anak ko, nagsaritaan mi kan ni Antim Lilia. Apadasan tayo manen nga ipakita iti doktor ti mata ni Julius. Ngam saan nga umanay ti sweldo nga aramatan no bilang, nanang. Ay, kaya't matikabsat ko ti mangilako iti daga. Ha? Kayat ni anti ti tumulong babaan iti panaglako na iti dagayo? Wen, anak ko. Ay, maragsak anak mat. Takayat na ti tumulong. Agudwa kamin Mangilako akmet iti dagak. Kat kastamet ti aramidan na. Inton bakasyon, nanang. Mapantayo dya Manila. Intayo ipakita no adapay namnaman ni Julius ang makakita. Ay, uwin nakong. Ay, maasyanak ka na giti apukok. Ni Gemma, para tulod. Saan mo't ngamin ang makakita ni Julius? Nanang. Iso apadasan tayo. Ay, nuawan namnama akat aklunan tayo. Anya nga rud ngay. Apay anapudot man ang ti ulom. Kaslada man ang kinaapam. Masurunak iti dayjay a principal. Awang gungguna na agayam. Anya tinaramit ti principal kan ka. Di na nga rod pinagustuhan ti kayat ko ang mapasamak. Mangipakita, asaan akasken ka, anak ko laapan ti panunot na. Di mo man sang kaibaga day tanakulaapan ti panunot ko. Adda makagapo, no apay anasakit tinakam ko. Nabayagan ang napasamak day ta pagsaksakitan tinakam mo. Uray na bayagan, tasadiwa pa'y laeng itilagip ko. Masigurado ka nalipatan na ni Nancy Dayta. Nabayag ngaminan. Kasano nga amom analipatan na? Apay, imbaga na kan ka? Imandar manen ti kinakiting ti panunot mo. Apay nga itaka lang. Anya ti orasan,
At na nagkasanga kadalan mi mami. Napan kami di balay da? Iti dayta kinaubing mo. Umin-inom kayon iti nasangar. Paminsan lang mat mami. San mata ka na yun? Dayta sagpaminsan. Awan papanan na no di kanayon ton. Nagmayatan ngayon mo kanayon tong. Kanayon mo ti happy. Agad adal kakadiwan no saan. Agadala ka no oras ti adal, mami. Ang nuad na mga awis kanyak. Saan ko palabsan? Enjoy ko naman. Inaanak ko, di mo kumamatyalang-alang ti panagadal mo. Hello? Asino da ka di? Ha? Presinto? Tapay? Anya tinapasamak? Sige sir, taumay kami dita. Bye! Oh, asino ti kinasarita mi ti cellphone mo? Presinto ko namsamay. Ti anak ta, ada ka no ije presinto. Anya? Kunak man agad adal ti anak mo. Apay nga tayo presintaw. Nagguguluda ka no iti may nga inuman. Ay, talaga sana na dumdum nga iti pamagbaga ti anak mo. Oras ti klase. Ada iti inuman. Alahain ta ni Jeffrey Sintula kay. Saan nga gnagam ti anak mo? No sana may kan iti leksyon. Baybay am ka di di anak ta. Kasanod ti panagadal na. Ay, No di nakaduan ama pa ni Jeffrey Sinto. Kagura ka. Di ka kasarsarita iti manualawas. Anya ka di tinapasamak, Leonard. saan ka di arumbang nga da kay ti pagadalan? Apay anapan kayo iti inuman. Kwa, awan ngamin ti maestro mi. Awan ti aramidan medyo pagadalan. Rumbang ka di? Ano awan ti maestroyo? Ket mapan kayo iti inuman? Apay nga rod, nga da kayo ditoy. Ha? Adda ngamin ng kursunada kada kami, dad. Bimalos kami lang. Nukas tamlaeng agulo ti sapsapulam. Ibagakkan ka, nga awan tinasaya at amasakbayam. Intakit din makisao iti pulis. Kanti kinaguluda ta aregluan tayon ti amin. No kayat daat ti paareglo, hanggang no saan ngay. Ditakan unag ti kulungan nga agyan, Leonard. Jakmat ipalubos dayta, lakay. Kanayon mo ngamin apanawinuyan ta anak mo, iso abarumbado. Anya ka di day tapakakumiko, ma'am anak. Project me iti art, mami. Ag-drawing iti agduduma a view. Nan, kita akman? Ay, wow! Nagpintasan, anak. Ay na, naglaing ka nga ag-drawing. Bareng agbalinak to analaing a painter, mami. May sa a talent day ta, anak. Man-mano ti addaan iti kasta a talent. Kasta nga rutin baga ti maestro mi iti art. Nalaingak ka no. Amom ka di anangina ti may salaang a painting? Imbagamot lang ti maestro mi, mami. Ado ti nagbalin analatak a pintor, babaen kadagiti impintada. Inton agturpusak iti pagadalan mi. Agturpos kamat iti pagadalan yo. Sayang, tasaan tangag kaadalan. Bulagak tumot ngamin. Uray bulag ka. Tanalaing kamat. Ada ka numat award mo. Kasta timbagada ka ni mami. Wan matkit di Sayang lang amin. Ta sa anak ang makakita akaskan ka. Sana bale. Tano ada papananta. Kasla siyak ti pan nakamatam. Siyak ti mangkibin kan ka no ada papananta. Dua kami ka ni mami. Naragrag sakak kuma. No makakita akmat. Tapno saan ang masapol akanayon nga adda ka iti sibay ko. Uray. Tanaragsakak mat amang kadkadwakan ka. Gaputa ipatpatag ka, Julius. Agyaman akmanan kan ka Gemma. Naanos ka. Kakaasyan ka, gaputa kabsat ka. Siguro, no siyak mat ti bulag, naanos ka mat siguro kanya. Gaputasan ang napasnag ni Leonard iti panagadal na. Kapilitan, nga gulit manen. Ay, no mabalin la kumaabayadan dagita ama maestra.
Tapno ipasada ti anak ko. Kamali day ta ka panunutam. Kasano no awan amuna sama pa ni tinangat nga ato atukad. Kababain nga rod no agulit. Mas kababa no maipasa. Tamarigatan to itinangat nga ato atukad. Iso abay am nga agulit tapno agnakam. Kasla saan anapatagkan ka ti anak ta. Kayat ko adumakala na singpet ken natudyo nga anak. Hanggang pagbalbalinem at abarumbado, gapot pampanuynuyam kadagiti dakes nga aramidan na. Kamali apa nang ipatagday ta. Awan ti kamali iti panangipatag ko iti anak ta. Naibaga ka din ni Nancy ti panggap na, manang. Wen, ading ko. Maragsakan launay. Ta sidadaan ka kanu atumulong para itipan na kay padoktor ti anak na. Asino pa yung ay ti agtitinulong no saan adatayaw? Ay, wen mo't kit di ading ko. Ang amuray no kasta. Ay, agyaman akunay kan ka. Ay unay kan ayamanang. Patpatgan kayo a kapamilyak. Noan niya ti pagsayaatan, si dadaan nakatumulong. Ala, mangkita ak nga ron iti manggatang iti daga. Tapno adda si dadaan nga aramaten tayo. Uray siyak mat manang. Pag tinulungan ta ti agbirok iti aggatang iti daga. Nadamag ko nga ilaklako yung kano ti solaryo na pudno ka di. Ay, wen, barok. Adda nga ben pakasapulan mi iti kwarta. Ala, padasak nga ibaga iti may sangam amok, agumatgatang iti lote. Aliman nga rod, barok. Adala nga men pakasapulan, may. Agkita kami iti gayem ko intun bigat iti opisina. Isuntun ti panangibagak nana. Ay, sapay la kumanga rod. Tada gumatang. Tapno malakok ti sular. Saan ko ama ipanamnama, ngam padasak lang nga ibaga. Barang kayat na agatangan, nana. Anya tinagsaritaan nyo iti inaninan si di talikod ti balay. Damdamagan na, no damam mo kagumatang iti sular. Ang mga no damot amamom. Agrigrigat da ka din, tailako da pa iti sular da. Katada siguro mat pangaramatan da iti kwarta, Ay, no dalaki di porsyentok nga agbirok iti gumatang. Padasak tagkita. Ngam no awan, ha? Naglalaingan dan ngay amang ibaon kanya. Ay, nakaro ka, Violeta. Karubam di tao. Arubayan lang tinagbakitan tayo. Ngam adayo kakadakwada. Tapno ammom, napatag ti banno ko. Reses, ngam apay nga da ka dito'y anali dahil Leonard. Da kayo gaya, ma'am. Nagungat ngamin kanyak ni Saritay. Bagsaka ka no itimat. Anya ka dito saan mo ang maawatan. No kayat mo, inta ijalami saan ko, ta isurok ti saan mo ang maawatan. Makapasadot mat, ma'am. Awan ganas kon nga gadal. Tan nababadag iti gradok. Iso an nababa, ta saan ka ngamin nga agreprepaso. Ngam no igaad mo, awan papanan na, no di ngumatumutla ang dagiti gradom. Kas kumakan kami naman norosuro, ma'am. Mayat ko, ma. Dagiti daddo, ma. Nakaungungat da. No kanayon ka nga agpaisuro, dito'y pagadalan man wenno ije balayo, lumaing ka, Leonard. Itaman pa makita nga ukradam tinutbok mo, Leonard. Kita man ti insuro ni Ma'am Nancy itimat, Dad. Iso ka di ti maestram itimat. Saan, Dad? Pinagungtanak ti maestrok itimat. Saan ko nga minamawawatan ti isursuro na? Idi nakita nak ni Ma'am Nancy idirises. Imay nak sinurwan. Nasingpat nga rod no kasta. Kaya't naka nga isuro. Idinto tasaan nga iso ti maestram itimat. Nasingpat na talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kayat ko dadya maestra. Nalaing pa amang isuro. The best para kanyak. Ulitam man timbagang. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan, panangipatag.
Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti limad agura ni Violeta ken ni Nancy. Nagtultuloy mat ti kinasaet dagiti agkabsat at Julius ken Gemma. Kat ballog ken manginom mat ni Leonard nga anak ni Violeta. Iti maysa nga aldaw, naibaga ti ina ni Nancy iti kabsat na nga ilako dati maysa asularda. Tapag padoktor ni Julius nga apo ko da inton madanon ti bakasyon. Iti panaglabas dagiti aldaw, dandanin agturpos da Gemma ken Julius. Idinto tasaan pa'y amakaturpos ni Leonard. Gapo iti kinaballog na. Agsarsarita da Leonard ken Ruben. Idi simbangpet ni Violeta. Papagayam, denggen tituloy ti seryeta yu itaalawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Nasingpet nga rod no kasta. Kayat na ka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestram iti math. Nasingpet a talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kayat ko a maestra. Nalaing pa'y amang isuro. The best para kanya. Ulitam man timbagam. Ha? Saan na kano a maestra ni Nancy? Ngam isuro-suro na itimat ti anak ta. Tultulungan na tapno maawatan na ti di na maawatan. Anya ti di mo maawatan, tasyak ti mangisuro. Aliman nga rod, Mami. Oh, dahito iti insuro ni Ma'am Nancy. Insurat na ti solution dito yung notebook ko. Ngam nalipatak manen. Ala, mudtoy ta notebook mo. Siyak ti mangisurukan ka. Ammom ka di dayta. Kasla nalipatak mo dun. Imbag man ta nagkita ta dito'y dalan, Nancy. Ni si kamat gayam. Agkarubat ang agpaiso, ngam di tamot masangot ti agin nalatiw. Kanayo nak ngamin ama kumikom iti trabaho. Saan aga putad da trabaho kat ison ti pambar mo? Gapo ka di tawan trabaho? Ay, saan mo't si kamat? Kasla da importante nga ibagam Pati ka di kakaiso na apamatag ti anak ko kanya kat agawam. Ha? Anya ka di ti sasawam? Di ka maawatan. Ilawlawag mo man? Kunak man no nalaing ka a maestra. Maawatam ko ma, ti kayat ko asawan. Anya ka di ti gurguraam kanyak. Saan ka di nga agayam ta? Among matnagayam nga gayam ta. Ngam apay akayat mo pa'y nga agawan ti amin kanyak. Ha? Di ta ka man laungan. Agdamagak man, Leonard. Anya ka di ti napasamak iji balayo idi kalman. Napasamak. Awan mo tinapasamak, Ma'am. Di da ka di pinagsasaritaan kada mami kan dadim? Naibagak akay kayat ka. Tanasingpet ka, Ma'am. Insuro nak ngamin idi kalman ni Timath. Inton maminsan, saan mo nga ibagbaga akay kayat nak, no di mo ibaga ka ni mamim, akay kayat mo mat. Wen? Ha? Apay ka di, Ma'am. Maawatak amasayer tirik nana, no ibagam nga adakay kayat mo. Idinto tadi mo mat ibaga, apat-patgam ni mamim. Naskan ka di pa'y dayta, Ma'am. Wen, tati pa nang ibaga ti anak, apat-patgan na ti inana, kat mangted bang ar iti ina. Agpada ti oras ti panagturpos yung agkabsat. Ngam agduma kayo mo't iti pagadalan. Anya pagadalan ti papanamngay, Mami? Kasto na, Julius, ha? Masapul nga daak iti pagadalan ni Gemma, ta ijayak kat nga rod amang isursuro. Asino nga iti mangkadwa kanyak, Mami? Ibagak ka ni nanang, kastamotan ka ni auntie, takadwanda ka. Wen? Ha? Ay ungayam.
At dadalula amang kadwa kanyak. Saan nga agsaksakit tinakam mo no saan ka makaduaan, Julius? Un mami, maawatak, no apay adi ka makaumay. O sige, agbati kayo nga ro dito'y tainak ibaga kadananang kan anti. Un mami, duada akadwak amapan ije pagadalan mi. Sige, mapanakon. Agsubliak matlang adagos, apaman ama ibagak tigagarak. Itapay laeng, kablaawan ka, taagturpos kan, Julius. Uray si kamet, kablawan kamet. Agyaman na ka. No kumamay sa ti pagadalan ta. Aggidan ta akaduan ni mami. San abale, taadadwa akadwak. Dagiti dua alola ta. Agturpos kadimat ni Manong Leonard. Saan kading agkaadalan kayo? Tanaabutam idinagulit? Adda bagsak na. Iso asaan ang makagradwar. Ay, sayang nga rud Lumakayon iti pagadalan. Sinayang na tigundaway. Mayat kumaan no agturpos met. Saan damat ngamin apagungtan no agbalog? Ay, sabali ka no ti panangipatig ni mami na. Uray pa kadadaulan na. Sige lang ta. Basta pagragsakan ni Manong Leonard. Ay, balasang ko. Nakaumay ka, Mad. Itaman pa'y. Agturpos nga minda Gemma kan Julius nanang. Amuyo met, agsabali da iti pagadalan. Saan ko ida mapaggidan akadwaan? Kat, anya nga ron ti kayat mo asawan, anak ko. Da kayo kuman ka ni auntie ti mga kadwa kan kwa na iti pagadalan da, nanang. Amuyo, adda award na. Ay na, nagsaya atin. Ay na, da kami kan ni Lilia ti mga kadwa kan kwa na. Wan nanang, masapul nga daak ngamin iti pagadalan mi. Taijayak kat nga rod amang isursuro. Ala, awan parikot. Kadwaan mi ni Julius. Agyaman ak nanang. Pakaragsakan mi kit di Tada kami timang kadwa iti apo ko mi. Ni Nancy mo di nakitak anas si Bert. Anya ka diti ginagaran na. Ay na, agturpos ka no ni Julius. Kat dwata amang kadwakan kwa na. Ay amam, ada ka no pa'y award na. Mapadasan ta nga ron mo ti agpaggraduar. Ay, plantsa at day tayo nagpintas abistina ta. Iso ti arwatin ta amang kuyog ka ni Julius. Sige kabagis. Plantsaem ana imbag Nabayag iji aparador kat. Kita akman gayam ijay aparador. Taamangan kit din no nadadaal dan tadi tamot inus-usar. Wen nga road manang. Ay na, nataer kan napintas dagiti anak ni Nancy. Anak asut iti pang-graduation da. Napandan iti pagadalan da, tayo ti graduation da. Ngam ni Leonard, sa nakaraman ka dagiti agturpos, gaputaballog. Masurunak kadagita ama maestra. Apay adida inraman ti anak ko nga graduar. Agsipod ta kanayon nga aglangan. Nababaunay dagiti grado na kuna ti maestro na. Pinaari ka pam kuman aday di a maestro tapno iraman na ti anak tangag turpos. Oy, di nakman itultulad gan ka. Asaan anaing kalintigan ti aramid mo. Agbayad ka kit din tapno makapasa ti anak mo. Asino ti lugi? Saan ka di ati anak mo? Apay kumaalugi. Ay, adda ak kumamot ijay amang kadwaken kwa nang agmarcha. Saan nga rod ang makamarcha? Tanabagsak nga rod. Ay, adda ak kumaijay pagadalan anak kabisti nga paggraduar. Itata nagturpusan dagiti ubeng. Hintay ipakitan ni Julius ijay Manila. Wen tanakala ko tamot tan iti sularta. Nuwan, makidagas tayo iti partido tayo nga da ijay. Nabayag basitan adi tay napnapan iti Manila. Kumusta nga tamot ti kabagyan tayo ijay? Ay kat maamuan tayo
No makadanon tayon, ijay. Iso na laeng, tadyak makaan-anos iti Manila. Sa bali ti pudot na ijay. Saan apresko ti malangab nga angin ijay. Nang runa iti kalgaw. Ay kat, anyangay nga rod ka ba, guys? Aganos tayo para kan ni Julius nga apo ko ta. Husto ka. Ti panangipatag iti kapamilya, kat kasapulan ti anos kan sakripisyo. Mangisagana tayo iti badbado tayo, tamapan tayo iti Manila. Anya ti aramidan tayo ijay, mami. Jak pa'y napnapan ijay Manila Adda kabagyan tayo ijay. Ngam ti kang runaan apapanan tayo, kat in tayo ipakita ti mata ni Julius. Barang adda pa'y namnaman na makakita. Anya, mami? Mabalin ka di pa'y ang makakita ak? Saan tayo pa'y nga ammo, anak ko? Kung nangamin ti doktor idi, nga alanganin ka kano ang makakita. Kaya't yung asawan, mami. Impakita yu idin? Wan anak, idiubing kayo pa'y. Si bibiyag pa'y idi ni daddy yo. Kastagayam. Ngam no imbaga ti doktor nga alanganin. Amangan no saan akon ang makakita, mami? Saan ka nga agliday, anak? Awan ti kas iti padasan tayo manan. Makakita ak tupay nga ta. Jak man makitkita dagiti kaaruba. Napananda nga ta. Wen nga rod, mami. Nakakandado mo ti balayda. Napananda nga ta. Tadida pa'y imbagbaga. Amangan mat no nagpasyar da, mami. Nusyak ni Nancy. Apay ko mga ipasyar ko ti bulag kan pilay nga anak ko. Daksang gasak ngagpaiso dagiti anak ni Ma'am Nancy. Apay nga takas jay da. Rumbang lang, tapno saan naabukudan ti ragsak. Ha? Anya ti kayat mo asawan, mami? Ay, yakam mo. Idiubing kami. Kanayon nak nga atiwen iti anyaman abanag. Tsak mawatan ti bagbagam, mami. Nangag ko ti saritaan nyo iti anak ta. Basol ka din ni Nancy. No inatiw na ka iti kinalaing. Kagurak adenggan, no ibagam analalaing siya. Among bakit? No saan mo nga akseptaran ti panakaatiw mo, kanayon ka masaksaktan. Saan ko amaawat? Ngam inatiw ko man, gaputawan diferensya ti anak ko. Uray kas jay dagiti anak na, may panakkel na ida, ta naglalaing da. Ado ti award da nagturpos. Ngam sayang ti awarda ng runa jay bulag. Ngamin, awan serbina, tadi namat makita. Sana sayang, mangipakita da ita anasait da nga agadal. Adda matunoy da iti masakbayan. Mami, saan ka di ako muyog kada kayo iti ospital? Saanan, anak? Siya kung timangkibin ka ni Julius. Kasta ka di, mami. Sangayang, jak mangag ti ibagat ti doktor. Sana bali, anak ko. Maamuam tumot laang intun sumangpot kami. Ikararag ko, makakitan tumat lang ti kabsat ko, mami. Wan, anak. Amin tayo. Kiddawan tayo dayta iti Diyos. Wen, mami, mapang kami kadalola iti simbaan. Kiddawan mi ti kaasi ti Diyos. O sige, anak ko. Tamapan kami mutan iti ospital. Mami, nasakit ka di ti aramiden ti doktor? Ay, saan, anak ko? Nga masapul anaturad ka sumango iti doktor. Uwan man langan, barang makakita ak. Tapno saan akaasi ni Gemma, akanayon amang itulod kanyak. Kasta ate, anak ko. Naturad, saan atakrot. Sige, orayon talaangan ang maawagan tinagan mo. Noan niya ti ibaga ti doktor, aramidak, mami. Wan, anak, ikagumaan tayo nga aramidan ti anyaman a pamuspusan a makaagas ka. Tinabasak iti libro, kat operasyon laang kano ti pamuspusan. No, iso ti ibaga ti doktor, di iso nga rod ti masurot. Ngam, mami, nasakit to nga ta ti operasyon.
Saan? Tapaturugan da ka, babaan iti anesthesia. Saan mo amarik na dayjay, anak ko? Kumusta nga itinapanan niyo? Anya ti ko na ti doktor. Adda kadimot laang namnama ang makakita ni Julius. No maisayang ka ti operasyon, ijay tula ang makita no agbaligi wenno saan, auntie. Ay, kat, ipaopera tayo nga rudan, anak ko. Tapno makita, no baligi, wano saan. Masapol nga adda ka no mangidonar iti kornea ti matana, nanang. Siya kun ti agi donar, mami. Anya? Matuloy nga ta ti operasyon ni Julius. Papagayam, di uliwayan na denggen ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagturpos dagiti nasat nga agadal at da Julius kan Gemma. Idinto tasaan akaraman ni Leonard kadagiti nagturpos. Idi nagbakasyon dagiti eskwela, impanda ni Julius iti ospital ijay Manila. Tapno ipakita da iti doktor, barang addapay namnama na ang makakita. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No maisayang ka ti operasyon, ijay tulaang ang makita no agbaligi wenno saan, nanang. Ay, kat, ipaopera tayo nga rudan, anak ko. Tapno makita, no agbaligi, wano saan. Adapay parikot, nanang. Masapul nga adda mangidonar iti kornea ti matana. Siya kun ti agi donar, mami. Anya? Wan, mami. Siya kun. Ay na, nagsayaat kan anak ko. Ngam idaw-dawat tayo iti Diyos, nga isulaangan ti mangipamuspusan iti amin. Burbur tiyaman kanya, nunap-napanan dagiti kaaruba tayo. Anya ti pakasaknam dita. Saan ka di akay kayat mo no di mo ida makitkita? Saan aday ta saan ko apan nakakita kadakwada. Mas daawak laeng, ta italaeng nga awan da iti medyo na bayag. Awan lat di mo pakaringguran. No makitam dagiti pilay kan bulag, umanay lakat katawaam. Itatawan da, maringguran ka. Sa anak nga rod amaringguran, mas daawak laeng. Italang amin anabayag, ajak makita ida. Sa balitin into na ram. Ayan ti anak mo. Ne, awan ka de. Napanan na ngay. At damot itay ditoy. Day taket tay kunak. Sa baliting kasirip-siripan. Idinto tadi mo makita ano anya ti aramidan ti anak mo. Amangan no napan manen kadagiti barkada na. Sapay kuma, taadamayat amang idunar iti kornea na. Di kagdanag. No awan. Siya kun Ngam sayang ti matam, no saan nga agbaligi ti operasyon. Ha? Saan nga ta? Ay, kasanungay nga agpaiso. No saan nga agbaligi? Adda nga tamayat amang idonar iti mata ti kabagyan na, no bilang laeng. Kunamot ti doktor, nga adalat ta kanumot na saya at ti panagpuspuso na atao, nanang. Ay, sapay ko mga road, anak ko. Ay, asino ka din jay artista? Anang idonar iti kornea ti mata na idinatay. Uwan nga agpaiso. Ada nga agpaiso na ngaramid ti kasta, nanang. Sakbay anatay,
Naibaga na iti pamilya na nga idunar na ti Cornea ti matana. Ay, nagtanok ti kababalinday jay nga artista. Adda na iranod iti matana. Aguray tayo ananang. Bareng adamot ti mangidunar akasta. Sapay ko mga road. Taadan to, anak ko. Aginggat kaano nga aguray tayo. Dayta ti saan tayo nga amo nanang. Basta, agkararag tayo laan. Adamot maipatpatakder abalay ijay solar ti ina ni Nancy. Nalako da ka din tilute. At dayta ka manen, ti manen ka uruba tinakitam. Ay na, damagaklaang matano nalako dan. Wano balay dati may patpatakder. Nalako dan. Anya ka di manen ti mapampanunot mo. Kita ta nalako da ti luti da. Iso siguro ti inaramat daan na pan nagbalog. Apay abalog pa iti naramat mo asarita. Saan ka di amaaramat da ita abalikas, no awan ka es kan na tinapanan ti tao? Amok pa'y ngayon no napanda nagbalog, wano anya. Inaramat da siguro tinaglakwan da iti sularda. Duan yaman tinangaramatan da, awan bibiyang tayo dita, takwartada met. Bibya nga kaya, nadamag kulaang mo. Apay ngamin nga interesado ka mangam mo no anya ti aramidan, wano papananda. Nadamag kulaang, ngam awan bibiyang ko. Medyo mabayag tayo nga aguray. No kaano nga ada donor. Ay, aganos tayo, kabagis. Awan mauray tayo apagsayaatan, no di tayo makauray. Paino padasan tayo ti agpa-public service iti nagdudo mga istasyon ti radyo. Kandaddo mapay. Bareng adda mayat nga agdonar. Nay, mayat nga agpaiso tinapanunot mo Ibagata ken ni Nansay, tamapan agkid daw iti tulong ti agdudo mga istasyon ti radyo, kan uray telebisyon. Makatulong nga tati kasta nga aramiden tayo, manang. Ay, wenmet siguro. Nadardaras tayo siguro a makabirok iti donor. No kasta ti aramiden tayo. Ay, imbaglakit din ta si magpet kayon. Adda isingasing me nga aramidam. Anya ka di day tananang. Napanunot mi kan ni Antem nga ingka agpa-public service iti radyo. Ken uray pa'y iti telebisyon. Tamangan adda mayat nga agidonar iti Cornea. Ne, mayat sa agpaiso day ta ananang. Dagitay marigrigat nga adami na tayo na iti ospital. Tumulong tayo iti hospital bilda. No, itulong damot ti Cornea ti minatay da. Ay, wan. Kasta tinapanunot ni Antem. Kat, mayat sa nga agpaiso ti insing-asing na. Sige nanang, tamapanak iti istasyon ti radyo. Mayat sa no itugot mo ni Julius. Pagsawamat. Iso ti agkid daw iti tulong kadag iti addaan iti nasaya at apanagpuspuso. Sige nanang, mapan kami ka ni Julius iti istasyon ti radyo. Naggapwam ka di manan, apay nga itakalaang. Sana kon nga nga basit. Amasabol na damagan yun no nagapwak, mami. Ay na anak ko, kastam kadilatan. Day tagbalbalog tar aramidam. Inton sumangpat ka, nabarbartak ka. Anya, iti parikod dita, mami. Sumangsang pagatakmat. Sumangpat ka ngagpaiso, ngam parikot mat isangpat mo. Natay ko mga parikot ka. Saan mo't asikatin na bartak? Sakmat. Nalipatam ka din, agapu iti day taabisyong. Saan ka nakaturpos? Madanon to day ta turturpos. Kanon tupay, inton lakay kanton. Saan ka kumaapaatiw kadagijay bulag kan pilay nga anak ti karuba? Ano nga nga ikat nanalayang damit nga siya? Awata mo. Kasi talaga. Anya? Awatam, analalaing dangam si ka? Wala. Maestra pa iti mami da.
Ne, agsabsab at matakiday mo, anda ka di man ang kasuron mo. Ay, makapasuron kayo. Kuna ngamin ni Leonard, analalaing kano dagiti anak ni Nancy. Maestrapay kano ni Nancy nga inada. Adda ka di maditimbagana. Wano, saan ka di ahusto? Agpada kayo lang agama. Imbes asyak ti kanunungan nyo, dagijay kit din apo or ti kararwa. Ay, kaasi kamat bakit? No agimula ka iti sakit tinakam, nga awan mo ti umno arason, paspasakitam latabagbagim. Dakal nga rod ti makagapo no apay! Lipata mo tinapalabas, tapno lumag-an ti barukong mo. Mami, awan ka di pa'y ti awag? Awag ti donor ti kayat mo asawan, Julius. Wan mami, ngamin, magagaran akon. Ano sila ang anak ko? No ipalubos ti apo nga da donor, nasayaat. Ngam, no saan pa'y, aguray tayo latta. No saan ko amang nagtibusis yo? Saan ko nga amo no asino ti masabat ko? Anya nga tati itsura yo, mami. Lading itak anak, ngam saan ko ama ibagano anya ti itsura mi. Ngam, no kasano ti pakabuklam, kastamo ti kabsat mo ani Gemma. Ket da kayo mat kadalola. Agpapada mo ti pakabuklan nyo. Kasta ka di, mami? Uwan anak, saan mo siguron amalagip ti pakabuklan ti langak? Taubing ka pa'y ngamin, idi mapukaw ti panagkitang. Apay nga ari kapon ti ropak. Kunang ngamin ni mami. Noan niya kano ti pakabuklam. Kasta ak kanumat. Agkakaingas ta ngamin, Julius. Tila ang nagdumaan ta. Kat saan ka ang makakita? Idinto tapilay akmat. Ari kapak man ti sakam. No apay apilay ka. Oh, adda ka di maarikap mo? Ang nagdumaan da? Awan mat. Ngam, kasla ababati maysa. Ngam, basit laang mat. Wen, basit laeng. Iso ano magnaak? Madlaw. Apay no agpaaramid tayo iti sapatos mo. Anangat nga to. Tapno maipada di tamay sa asakam. Kayat mo asawan. Uray saan nga agpada timukod ti sapatos ko? Nangat nga to ti maysa? Una, tapno intun magnaka. Patas tun ti pannagnam. Anya ti ko nam anak ko. Intayo agpaaramid iti sapatos ni Gemma. High heel Gemaysa, ngam flat Gemaysa. Un mami. Tapno patas tun ti pannagnana. No agpantalon iti nagayad. Saan amadlaw? Payat sa nga agpayso day taan na panunot mo Julius. Nalaing ka talaga. Idi ngamin inarikap ko ti saka na. At atidog ti maysa. Kat no matidog ti maysa, babaan iti na nga to amukod ti sapatos. O, di mayatan ti pannagnana. O anya, umanugot ka kadi iti imbaga takabsat mo, Gemma? Kasanon no jak ammo nga ipag natin nga to timukod na sapatos. No mapraktis mo, mayaton. Iparukod taman nga rod no mano apulgada ti inayon da iti may sa amukod ti sapatos mo, anak ko. Medyo atidog, mami. Ngem no mairwamak akas iti imbaga ni Julius. Mayat siguro. Mayat tinapanunot ti kabsat mo. No amumton nga ipagna, saan to na madlaw apilay ka? Wen, mami. Uray nangat nga to timukod ti may sa sapatos ko. Kat inton amumton nga ipagna, agpaaramidak pa iti sabali. Tapno saan amay may sa ti sapatos mo. Naka-high heel to ti may sa asakak. Idin to ta flat ti may sa. Ngam kanayon kan tumat ang nakapantalon. Diyay nagayad. Tapno saan amadlaw.
Aliman nga rod, apok. Ipagnaman ti sapatos mo, anangat nga to ti mukod na. O sige, Lola. Buyan da ka magna. Nay, ay mayat nga agpayso. Saan amadlaw nga ada diferensya ti sakam? Malamag na ka, Gemma, tapno mairwam ka. Wen, Lola. Nakapanunot ni Julius iti pamuspusan. Tapno normal ti panag na ti kabsat na. Nairemedyo ti kasasaan ni Gemma. Sapay kumamot ta mairemedyo ti panagkita ni Julius. Ay, wen ko mga rod. Tapno makakitan. Ay, kaasi adi na makita ti dalan na. Ay, kandi na mo. No kasano ti langa tayo akapamilya na. Wan nga rod, mana. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Uwan, siyak daytoy. Ospital? Sige nga Rod, umayak adagos dita ospital. Urayon dak. Bye. Ay, anak ko. Nay, apay nga agdardaras ka. Asino ti imawa? Nanang, ada ka nun donor ti Cornea. Ha? Agrobata ko nanang, tamapanak iji ospital. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, mas daaw ni Violeta. Nuapay adinan makitkita dagiti karuba na. Iti sabalya bangir, nagpa-public service ni Nancy iti radyo, kan iti dadumapay. Tabarang adda agi dunar iti Cornea, para kan ni Julius. Kabayatan na, nagpaaramid da Nancy iti sapatos ni Gemma, tapno agbalin an normal, ti pannagnana. Iti may sangal daw, adda imawag kan ni Nancy. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas a napaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Agrobata ko nanang, tamapanak ko iji ospital. Ay, umayak. Tapno adda kaduam. Ay, sige, intayo nga rodan nanang. Kayat ko akasarita ti donor. Ay, sapay la kuma. Tadaytan, ti sungbat, ti kararag tayo. Julius, apay ang nagdardaras da mami kan Lola api manaw itay. Adda imawag kan ni Mami, manipod iji ospital. Amangan no adan ti donor. Mabalin nga tan ang maisayang kat ti operasyon. Maamuan tantua, no sumangpat da Mami. Ulitak nga ibaga. No awan lata ti donor, mayatak nga agi donar. Ti importante, makakita kamat. Madanagan ni Mami, taamangan ka no saan nga agbaligi ti operasyon. Sayang ti may sakripisyo amatam. No kumasiguradong agbaligi, nagsayaat kuman. Ngam saan ka no nga amin ang maisayangkat nga operasyon, kat nabaligi. Adda kanumat saan. Anya ti imbaga ti kabagyan tinatay. Umanugot da mangi donar iti Cornea ti anak da. Ay, Kayat da kano atulungan ti anak ko nanang. Babaan day ta nga aramidan da. Kasla makitkita dalat ta kano ti anak da. ay, agyaman tayo. Tapinat ganti Diyos, ti kararag tayo. Uwan nanang. Nasa umat ti may saman norsuro, anapan gayam danan si Manila.
Ang mga no dinamag mo pa, no anya ti inaramid da ijay. Ah? Awan. Dinamag ko, ngamdita ka noam mo. Una ko rin pakasik namlauna iter aramida ni Nancy. Apay aya, akasla kanayon nga isakit mo day dianan si. Saan ko nga isakit? Kaya't ko lang nga ipakaawat kan ka, nga awan tigura na kan ka. Pag ko naam nga awan, Umuna iti amin, nasingpat ka ni Leonard, hindi pagadalan. Si lang tigumurgura kan kwa na. Ita, damagam di tabagim no apay. Amirisam, may parbang ka day, ti aramidam? apay ko maasaan amay parbang. Ha? Dinak man kun kontraen akanayon, Ruben. Nabartak man ti anak mo. Sika ti kanayon nga da dito'y balay. Apay at di mo disiplinain. Ay, may samot dayta. Saan adumdungag? Oray maminribo nga ibagak asaan nga agbartak. Awan apulos dengdenggan na. Di namang mangeg ti bagbagak. Umuneg iti kanawan alapayag. Romwar iti kanigid. Nujak ba kapag tepel, makabil kun ti anak mo? Saan mo akabilan ti anak ta? Amangan numalaw anam. Nabayaga kun nga agtep-tepel. Balog kan mamardak. Sang ka ibaga makasaritam? Ngam awan mo ti pagmamaayan ti panakisaritam kan kuana? Basta di mo disdiswan ti anak ta. Tano aramidem dayta, siyak ti makalaban mo. Dayta ti madikan ka. Konsentidura ka nga ina. Patpat gaglaang ti anak ko. Saan akasken ka, akayat mo pa'y akabilan. Tapno madisiplinaan ah. Kita am tinagbanagan na ita. Oh, mamartakan. Nagawid kan. Nabarbartag ka manan. Ha? Sigamit gayam, Manong Ruben. Apa yan nakarupangat ka? Anya, manong kung kunam kanyak. Bastos ka nga anak ah. Tapno agnagam ka. Daytoy! Mami! Dinanugnak ni Daddy! Di mo danugan ti anak ko! Ha? Salbag ka! Manipod ita! San kon nga itad kan ka ti sweldok? Tapno awan ti itad mo apagbartak daytoy na laing nga anak mo! Kita! Magdardaran ti ngiwat na! Apaya dinanug mo! Bastos day tang anak. Manong kun kunanakit din kanyak nga ama na. Di na amo ti bagbaga na tanabartak! Anya kamutan! Ha! No saan na nga mo ti bagbagana no nabartek? Saan ko man nga agbartek? Ha! Ikamtumat iti pagbartek na! Kumusta tinapanan niyo, manang? Ay, mapanan ni Julius ija ospital para iti daddo mapay nga eksaminasyon. Ay, ado pa'y matgayam a proseso na. Kunak no maoperaan no adan donor ti kornea. Maidalan pa'y kano ni Julius iti laboratory kuna ti doktor. Nagadugayam a proseso na dayta nga operasyon. Wen kabagays, eksaminen daan na imbag ti matana. No awan allergy na kadagiti agas kanda dumapay. Ado dagiti ba nag-ama ikonsidera sakbay ti operasyon. Kat, kaano ka di ti panangipan ka ni Julius iti doktor, manang? Iti kabiitan apanawen. Itaman pa'y ako mitkita ka iti adayo. Sa kaumisam-isam. Pampanunutak din ay tagtagainap ko lakay. Nagmayat at tagtagainap. Anya tinaytagtagainap mo? Nakita kampay ide jay anak ni Nancy Abulag. Nakakitaam ka no, kampay ide. Itiigid ti kalsada. Adda awit na abasit alata ti sardinas. Kat nang ipiso kak iti piso iti igam na alata. At damat gayam konsensyam iti kararwam. Tainik kampay iti piso ti agpalpalama. Siguro, dumteng to ti panawan nga agbalin nga agpalpalamaday chay. Ay, kaadwan na, baliktad, ti kay papanan ti tagtagainap. Iso asaan to nga agbalin nga agpalpalama jay tao. Nga ta!
Ita ti ipapantay iti doktor, anak ko. Kasano saan nga agbaligi, mami? Kapilitan nga aguray tayo iti sabali a donor. Kasta ka di, mami. Narigat mo't gayam, mami. Saan akas karina? Wan anak, saan ngamin akas dalupot, amabalinlat ta atakupan. Mami, amangan kit di mat, no saan akong makakita? Ay, saan tayo ang mapukawan iti namnama, anak ko? Basta agtalep tayo iti Diyos. Kanak man iti kwarta, mami. Saan nga intad ni dadim ti sweldo na? Manipod inawagam iti manong. Ha? Anya ko mga iti koneksyon ti panangawag ko kan kuha na iti manong. Tapno di ka kanuikan iti paggatang mo iti arak. Kasano da ito yan? At datulagan mi kadag iti kakaduak ngayon ka maghapi-hapi. Pudnon sa tiimbaga ni datim. Asaan anasaya at dagiti gagayem mo. Apay kumasaan da na saya at mami. Isungsong da ka iti bisyo. O, saan ka laka nga rod anak katurpos? Kayat mo kade, asaan to anapintas ti masakbayam? Naragsak damit nga mi nakadwa, mami. Naragsak kayo no madama ti inumyo. Ngam inton na bartek kayo. Adda ka di pagsayaatan nga itden na kada kayo. Ragsak ti itden na, mami. Nababa ti panagkita ti gimong kada kayo. Ti tao akanayon anabartek, awan na sayaat apagbanagan na. Kasta ka di ti kayat mo apagbalinan. Eksamina ng ti doktor ti matam, anak ko. Nakasagana ak, mami. Dahita ti kanayon ko asagsagaan. Ngam kayat ko nga ibagakan ka, ano anyaman ti ibaga ti doktor, iso ti masurot. Uwan, mami. Anya nga rod ngayon no kasta? Nasayaat nga rod. Madi nga min di mangnamnama ka. Santo saan matgayam ang mabalin. Awatek, no anyaman ti ibaga ti doktor, mami. Nasayaat, anak ko. Naimimbag di nakasagana ka nga umawat iti anyaman a resulta. Positibo man, wano negatibo. No mampay negatibo. Saan ko ama ipanamnama as anak nga agliday, mami? Maawatan ka, Julius. Kat saan laeng asika ti agliday, no di kat patida kami akapamilyam. Nalpas ka din ti panangik sa amin ti doktor ka ni Julius, anak ko. Wananang, bareng mayat ka no ti resulta ti operasyon. Ay, kaano nga ti operasyon? Inton bigat ka no, nanang. Ay, kaslag nervyosak di tayo ngamin amo, no nabaligay no saan. Oray siya nga rod, nanang. Adamot pa nagdanag ko. Ay, agkararag tayo. Kat sapay ko matabalig iti operasyon. Wananang, mapantayo man kat di iti chapel da iti nga ospital. Ala anak ko, may mayat ijay apagpalabasan ta iti oras. Intaan. Saan ka nga agner-nervyos iti operating room, anak ko, Wan? Uwan, mami. Ang mga no nakaturog akton, no makadano nakijay. Kung ngamin ti doktor, injeksyonan da kano iti anesthesia. Kat apaman amayo nagda ka iti operating room, mapanak mat iti chapel. Agsubli akto laangan, inton irwarda kan iti operating room. Uwan, mami. O sige anak, i-relax mo laang day tabagim. Manon nga oras tinapalabas. Mapantan ijay ward ni Julius. Orayan ta ijay ti anak mo. Wananang, mapantangaro din. Ang mga no irwarda nga agpaiso ni Julius. Ay, nungay mapanta ijay ruwar ti operating room. Kat orayan ta nga irwarda ni Julius. Mabalin mo't nanang. Ay, agnerbyosak paikit din. Anya nga ti resulta ti operasyon. Ay, dayta ita tinakal asaludsod. Ang mangnamnama tayo, abaligay ti operasyon. Sapay ko matakas tangag paiso, nanang. Inta nga ruten, taam mga no irwardan ti apo ko. Kasladyak kaya ti pumanaw dito chapel ti ospital, nanang.
Ay, mabalin mo lat ti agkararag, nga uray sa dino a lugar ti ayan mo, anak ko. Nanang, adapay laang iti recovery room ni Julius. Wen nga ron anak ko. Ay, agkararag talatan asapay la kuma, tanasaya at ti pan nakaoperana. O nanang, kat apaman ang makariing, ipandanton iti kwarto na. Wen, kat namnamaak anabalig ti operasyon. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.